Дорооболорун, мин Сыроватский Юра диэммин, 2-5 сыллаахпын. Умаанан дьарыктаммытым 2 сыл буолла. Бу биир сыл Триумф Умааҕа дьарыктана сылдьабын. Февраль ыйга Дуфоҕа, Камчаткаҕа панкратионҥа бастакы место буолбутум. Онно билигин 17 майга чемпионат России панкратионҥа барыахтаахпын классический разделга. Но Юра обладает очень хорошим агрессивным стилем. Постоянно работает первым номером, имеет хорошую базу на земле, где у него в арсенале есть множество разных сабмишенов. Юра грэпплинга башы үрдүк күүстээх диэххэ самоучка дьиэтигэр дьон дойдулар дьон бэйэтэ дьарыктаммыт грэпплиҥҥа. Дойдубар омума секция тоһуох этэ. Онно бэйэм мат заказнаммын, бэйэм сайыҥҥы дьиэбэр турараммын, кыһын хайан бэйэм доҕотторбун кытта дьарыктаммытым. Приемнары буоллаҕына Ютубтан көрөн үөрэнээччибит, Инстаграмҥа көрө-көрө бары доҕотторбун кытта үөрэнээччибит. Я думаю, этот парень сможет себя проявить на чемпионате России. Чемпионатка тиийэн үчүгэй результат көрдөрөм дьарынабын. Республикабын, тренердэрбин сүбэн биэрбэт гына.